Nyob zoo tsoom phooj ywg sawv daws, ntawm no kuv rov qab los tham zaj dab neeg uas phim nyuj vais hem los yog sab sij huam phim nyuj vais hem dua zaum zaj ob na, zaj no na. Muaj tseeb kawg nkaus na zaj no na, tshwm sim tsis ntev los no xwb, nyob rau lub teb chaws Nplog thiab. Zaj no mas nyob rau xyoo 2006 2007 ntawd ntag na. Muaj tseeb kawg kiag li ntag, zaj no yog kuv tus kheej kiag yog tau pom na, tau pom tiam sis mas kuj yog hem. Nyob rau sab teb chaws no peb kuj nyob rau nroog Phu Xab Vam tiam sis peb kuj mus tso nyuj rau sab Nab Piv, Nab Peb, Nab Piv na, Lim U, lub zos Lim U kiag ntawd na. Peb mus tso nyuj rau tom no no ces ib tug muaj ib tug npawg Hmoob Vaj thiab kuv, wb kuj tau mus yos hav zoov rau sab tim roob dub. Leej twg nyob sab no mas yuav tsum paub lub roob no lawm. Wb tau mus txog nram Nab Naj ces wb kuj tau mus tua ib teg ntses, ces wb kuj tau txhom ntses, wb kuj tau, peb twb tau ci ntses nrad. Thawj zaug no mas yog peb peb leeg na, tau qhov peb pom, qhov kuv pom qhov lawv dab hem no na. Peb peb leeg, ces peb kuj tau mus noj mov nram kwj deg ua mov raj xwb na, peb tsis ev lauj kaub ces peb mus pem tsev nyuj Lim U no mus ces peb mus ua mov raj nram dej noj, ci ntses noj tag ces peb nce tim roob dub mus tua nploos. Lub nyuag ntawd mas txiv 11 12 hlis ntuj a, txiv zib mas siav tas zog, niaj hnub no los nploos mas yeej tseem coob tas zog na lub roob no na. Peb mus tua nploos no ces peb mus txog ces nploos ces noj txiv zib ces plhaws ces dawb vog, xav kab ces du lug xwb, yeej xav tias zaum no ces phom nrov xwb no na. Peb mus kauv los noj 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 kab du lug ces yus yeej cia siab hais tias yog laib tua xwb. Thaum ntawd mas peb mus yog thawj ntwg thawj thib tsis tau muaj neeg mus kiag, cov dej tseem loj loj ces peb mus ces peb yog mus ces peb hla mus xwb, peb kwm hauv mus ces dej txij nkaus qhov tso lawm ces peb mus ces yeej tsis tau muaj neeg hla mus sab tid kiag ces peb mus, mus txog ces nploos noj txiv tiag tiag li lauj. Zoo nkaus li yus nyob tid yus xav ntag na. Peb tau mus ces nkawd ob tug Hmoob Vaj nkawd tau nce rau pem roob na, nkawd tau mus ntawd rau pem ntshe ib lam thiab os. Ces kuv nyob nram hav no, kuv zov tsob nram hav no. Ces peb yeej ua lawj zoo zoo ces zaum saum lawj tib si ntag na. Zov ces mloog ces tsaus ntuj 7 moos kiag mloog ces nploos tuaj kig kuag kig kuag tod lawm. Ces ua cas tsis pom tshwm li cas cia li pom kev lam lug ntag na. Tiam sis mas tsis pom li fais fab pom, pom li hluav taws na. Ces hnov nrov ziag ces kuv ntsia kiag ntawm kuv nrab qaum ces los ib cag loj luaj nkaus lub ka tham na, los saum cov ntsis ntoo los. Los nrov ziag saud los yog cov txim taws kiag ntag. Nrov ziag saud los ces ib cheeb tsam ntawm koj ntawd ces yeej pom kev tag, tsawg lub pob zeb yeej pom tas cov nyob ntawd na. Yeej pom yus zaum li cas los yus yeej pom tas ces nrov ziag kuv ntsia ntsoov ces los kiag saum lub ntsis ntoo, cov ntsis ntoo kuj tsis siab thiab, kuj yog thaj tsam 20 30 mev xwb los, los saum ntsis ntoo los, luaj nkaus lub ka tham nkag kiag nram qab pob zeb lawm ntag. Ho, tau ntshai heev, thaum ntawd kuv yeej zaum quav ceg lawm ces kuv sab ceg hauv qab ces yeej cov yaum, thaum ntawd mas 7 moos xwb ntag na. Ces ho, tib pliag zog rov qab los kiag ib cag thiab. Tsis tau li lauj no ces yeej tsis tau kev nti saum lub chaw saud li ces sab ceg hauv qab ces xam mas cov yaum tag nti tsis tau ces zaum twj ywm ces ntsia tod ob qho ntawd ploj lawm. Ces yeej tsis pom nploos tuaj li, nploos noj txiv heev npaum ntawd los nploos yeej tsis tuaj li. Ces ho, nploos tsis tuaj li ces nyob nyob 9 moos hli tawm na, ces nkawd ob tug pem mam los. Nkawd los nkawd hu hu nyob deb pem hu kuv yeej tsis teb, kuv yeej xav tias tsam nkawd yog phim nyuj vais thiab. Lub roob ntawd mas lawv yeej khawb pom ntau los lawm na. Ces ua cas ob tug los los txog kiag hauv lub hauv paus ob tug kab kiag teeb rau kuv tias kom nqis los, kuv twb tsis tau xav nqis. Kuv tseem ntshai nkawd thiab, kuv ho xav tias nyaj tsis muaj dab tsi ces kuv thiaj nqis los. Nkawd los tsis pom dab tsi, kuv los tsis pom dab tsi. Ces peb los rau nram chaw peb txo hnab no, ces kuv thiaj tias, Ob, neb puas pom dab tsi? Nkawd tias tsis pom. Cas kuv pom ib yam dab tsi txawv ua luaj, yog neeg los yog dab, zoo li cas no ces kuv thiaj piav qhia nkawd hais tias nws zoo li cov hluav taws tab sis luaj lub kav tham na los saum ntsis ntoo los. No mas kuj xav noog rau tsoom mloog sawv daws seb ua qhov txim taws no los saum ntsis ntoo ua yog dab tsi thiaj ua tau txim taws, yog khoom khoo npom lawv vaj yog phim nyuj vais no na. Tiam sis lawv kuj tus twg los kuj ho teb tsis tau yus thiab yom, paub tsis khav thiab. Lawv ib txhia tias yog khoom zoo, ib txhia kuj tias yog phim nyuj vais xwb yeej tsis lam muaj khoom zoo. Dhau qhov ntawd los mus tau ib vas thiv tom qab kiag xwb ntag, wb ob tug phooj ywg wb rov qab mus kiag, ob tug qub kiag ntag, wb rov qab mus kiag, wb kuj rov qab tau mus tua ntses noj nram no thiab. Noj tas wb rov qab nce mus thiab. Nce mus, wb ho tsis zov ob tsob ntawd lawm, wb ho mus zov ib tsob tom ntej mas thaum ntawd wb yeej ntshai lawm na, wb yeej ntshai ces wb mus ob leeg mus zov tib tsob xwb, ib tug nyob hauv av ib tug nyob saum ntoo. Kuv yog tus nyob saum ntoo, nws yog tus nyob hauv av na. Ces wb twb mus hlawv toj ua ntej tua kauv ntawd lawm no ces wb mus hlawv tas ib phab toj deb tsawv, kuj yog tsis laib tsis dab tsi tab sis mas muaj ib tug nab los mus mas tus nab ntawd mas loj heev na, tus nab ntawd yeej txaus ntshai kawg nkaus tus nab ntawd. Tiam sis wb kuj tua tsis kam tua vim rau qhov loj thiab nyob ze ntug dej dhau lawm. Tus nab ntawd tus ko tw kawg nkaus ces luaj nkaus lub qe os lawm, loj kawg kiag li ntag, nws nkag rau ib lub qhov ces nkag tsis tas ces tshuav yav nraum no ces tus ko tw kawg luaj lub qe os lawm, nyob rau ntug nab nkeeg ntawd ntag, loj kawg kiag li tab sis yog nab daj xwb. Wb kuj tsis kam tua ces wb kuj kav liam ces wb tsaus ntuj wb thiaj los zov nploos sab tom no, tsob txiv tom no mas loj kawg kiag. Wb mus zov ces wb zov zov, nws nyob hauv av, nws zaum nram lub pob zeb, kuv nyob saum lawj, kuv zov sab pem nws zov sab nrad. Kuv kuj tig rau sab pem kuv kuj tsis pom, tiam sis nws rov qab txog lub caij qub thiab os, es nws muaj ib tsob faj khaum thiab ntawd na. Ces nws zov sab nrad lawm kuv tig sab pem, wb mloog mas kuv mloog mas nploos yeej tuaj kij kuag tod lawm ntag, tiam sis yeej tsis tshwm li. Ua cas kuv pom nws kab loo teeb ces kuv mam lem loo ntsia ua cas los kiag ob lub txim taws na, ntawd mas ho tsis los loj lawm, los ob lub txim taws los pog saum ntsis vaj khaum los ntawd na, liab ploog saud los ob lub ua ke nraim nkag kiag ntawm nws xub ntiag rau hauv qab pob zeb, nws zaum xauj kiag hauv yeej pom kiag nws zaum tib pob ntag. No ces nws nta los phom twb nkaus rau yog tua, kuv tias kom txhob tua, tua los yeej tsis muaj dab tsi, kom txhob tua no ces nws tsis tau luag na ces nws tau nce tuaj wb ob leeg, ob kwv tij kwv npawg wb tau pw saum lub lawj saum ib hmos. Nws kuj tau qhia kuv tias, o, twb los ua los peb lwm lawm, lwm no ces lwm peb, lwm koj pom no ces lwm peb, twb ua ob zaug los tib qho qub chaw saud los, mas kuj yeej los tib yam nkaus li thaum xub thawj ob peb hmo ua rau kuv, tiam sis thawj ob peb hmo ua rau kuv pom no mas yuav tsum yog los ho los thoob loj loj, ho ntawd mas nws ho los peb lub ob lub ua ke saum ntsis ntoo los xwb, tiam sis yog yus zaum qhov twg no ces nws yuav tsum ua los ncaj ncaj yus qhov ntawd. No mas yeej yog ib yam txaus ntshai kawg nkaus thiab yeej twv tsis tau hais tias yog dab tsi. Lawv hais tias yog khoom zoo, khoom zoo tiam sis cas koj zov tod nws ho los tod, khoom zov tod ho los tod, tiam sis lub teb chaws no no mas lawv yeej hais tias qhov no mas kuv tsis tau pom, tiam sis cov phooj ywg lawv tham hais tias nws twb muaj ob peb qho los lawm, vim rau qhov tias lawv mus zov nploos mas nws yeej kab teeb hu neeg los lawm, tiam sis qhov no mas yog cov phooj ywg hais na, cov phooj ywg hais tias lawv mus zov nploos ntawm lub roob no mas nws twb ib co mus zov pem, ces ib ntsis ces kab teeb ces hu los tias los, los peb mus tsev os, xuav xuav li ntawd na, nws tsis hu tiam sis nws xuav na ces los lawm, tab sis los txog nram no yeej tsis muaj neeg nyob li nram chaw pw no na. Mas qhov no mas yeej yog ib qho muaj tseeb kawg nkaus na, zaj no na tseem xav noog rau cov laus sawv daws seb ua yog ua hluav taws no ua yog dab tsi, yog khoom zoo npaum los yog phim nyuj vais tiag. Xav paub tias qhov no seb yog phim nyuj vais npaum yog khoom zoo li ib txhia hais na, qhov no mas zaj no ces muab tham los xaus li no xwb na.